leh hkiˉ hkiˉ mehˍ. Tawˇ chehˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ ve hk'aw geh ve. Smile. Hello, Vicky a daˇ heˆ. Sorry. Taˇ geh ve maˬ te maˇ piˇ te paˍ te piˇ leh geh ve. Teˇ taˇ tawˇ sheˍ yaˇ. G'a iˉ meh ve nyi jiˉ kya ve nyi dawˇ. Aˬ hkehˉ hk'aw naˉ nyi jiˉ kya shehˉ kya. Oˇ hk'e le, a hk'e oˬ ve, la yi hkehˉ hk'aw kehˉ maˇ oˬ. La yi hkehˉ hk'aw kehˉ maˇ oˬ. Leh maˇ ve awˬ hk'aw leh, hk'a teˇ hpaˍ caˍ ve chehˇ cehˇ ve tcuh. Leh kaꞈ hk'e teˇ hpaˍ g'awˬ chehˇ cehˇ ve tcuh. Leh sehˉ leh hk'aw chehˇ sheˍ pa leh meh. Jaˇ meh. G'a paw htaꞈ iˉ caˇ ve, hk'e te kehˬ k'aw cawˬ. Awˬ paw g'a caˇ ve, awˬ paw hkuꞈ laiˬ ceˇ meh jaˇ meh. Awˬ ve naˉ kehˬ kehˬ ve cawˬ naˉ A shu hpaˍ tuˬ maˇ loˍ, k'awꞈ ciˉ miˬ leh bawˬ ca htaˇ kehˬ, k'awꞈ pfuhˍ kehˬ loˍ, ciˉ pfuhˍ leh kehˬ loˍ, k'awꞈ ciˉ maˇ g'a myaˇ liˇ, k'awꞈ taˇ maˇ g'a k'awꞈ a liˇ, cawˬ mawˇ laˬ piˇ teˇ mawˇ maˇ loˍ k'ai mehˍ, cawˬ miˬ laˬ lawˇ teˇ miˬ maˇ loˍ k'ai mehˍ. A shu yaꞈ shu k'oˍ piˇ maˇ g'a shu loˍ k'ai leh, oˇ kaꞈ nawˬ yaꞈ hk'e kaꞈ piˇ maˇ g'a bawˬ hk'e loˍ k'ai leh, cawˬ mawˇ miˬ taˍ miˬ tehˬ teˇ mawˇ k'ai, cawˬ miˬ miˬ tehˬ teˇ miˬ maˇ loˍ k'ai loˍ, laˬ piˇ teˇ mawˇ maˇ loˍ, laˬ lawˇ teˇ miˬ maˇ a loˍ, hk'aw ce miˬ ce ve a, hk'aw taˇ bawˬ miˬ ce ve a, laˬ piˇ teˇ mawˇ k'ai leh, laˬ piˇ paw hpaˍ leh nuˇ maˇ k'oˆ ce cawˬ mawˇ paw e loˍ, laˬ lawˇ leh hpaˍ leh, awˬ maˇ ce ce cawˬ miˬ bawˬ paw e loˍ. Yaꞈ yaˇ ce ce paˍ leh, taˍ laꞈ, ngaˬ caˇ tawˇ taˍ laꞈ. Awˬ pehˍ nawˬ te paˍ leh, k'awꞈ ciˉ maˇ g'a myaˇ, k'awꞈ taˇ maˇ g'a k'awꞈ a liˇ, k'awꞈ pfuhˍ kehˬ jaˇ loˍ, te pfuhˍ teˇ bawˬ kehˬ jaˇ loˍ, hk'aw nawˉ maˇ k'oˆ liˇ, k'awꞈ ciˉ bawˬ cawˇ caˇ loˍ, k'awꞈ ciˉ bawˬ kaˇ taˍ oˬ mehˍ kaꞈ liˇ. Teˇ hk'aˇ te laˬ k'o maˇ mawˇ hpeꞈ. Teˇ hk'aˇ hk'aw teˇ chi geh taˉ la meh mawˇ hpeꞈ kiˬ g'awˇ meh. Okay.